alai anggota ringot tujuhut naung pinilihon tabuto be naung adong do pagbinotoan ihita saluhutna napagmunakon do pagbinotoan alai napaglibliud do ia haulong ni roha na mangaripu naung adong binotona dang diboto do be pangalaho ni pagbinotoan na tama alai ang adong na makahulungi debata iro na tinadani debata otpe taringot to na mga tunjuhut dang pinilihon taboto do dang tutu adong bigo di pogribion caladang adong debata dukoni nasasadai ay adong do tutu di goak debata di kijang di tanot dope nang di tanot pe ay lado di pak debata calalando di pak Tuhan alai anggo dihita holan sara do debata amai pagmulaan ni saluhut cala hita do tuibana cala sara do Tuhan ima Yesus Kristus paghitian ni saluhutna cala hita magiti ibana alai dang apa saluhutna napuna pagbinotoani adong do penamangon sasongon pilihan situtu alas somali paghatutu bigo kaberamun rohana sida na hugang tupui alai dang dipajonok si panganon hita tu debata nang nasugut hita anggo so tapangan caladang umangat hita nang tapangan alai jaga mahamu sotong gawe paktu Tuhan dia akan nagalai huasomuna alai adong man namagnidaho napuna pagbinotoan odeng hudo masih panganon di paksopaunan ni bigu nang dadihabuan madisi rohana na hurang turui mangaton juhut na pinilihun kami mago maun binahe ni pagbinotoan midongan nagalai dobe hinokop di hamamati ni Kristus alai molosongoni hamu magdosa dopa akadongan jala digugai hamu rohana sida na hurang turui na dopa Kristus tu hamu magdosa disi dibahini atong anggota kasih dongaki sialasi panganon nasotu pai panganon kucuhut saleleng nai asa una tagas dongaki hubain